Mano mwanchi omurigereria sogochora koira chingak chawe irukoigereria mirobero ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii nigorire ritkoria Jumanne tariki 15 na ibere cy'umutinyo mutangani omwaka no ibere na meronko ebere nebere ekeronko egena ritkoria uri abere ritoero rukegima nanene kwabere okwego kya asuko bwatia emirobero yonsi ye ritkoria rero nande bono yaragire Eyemo yabona mugoroba chingak ndete okwarigania SMS ya Amayia erionko majabuna nara ya kubwatirana nabasaki baito twakwarganirie asenchira yobwekira nuko ruwa chinsinyo chionsi nyoro nabakondera gotonyora sensembere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni goratonyora wetra Ndizi TV News obogo tweet wetra @Ndizi TV News boigo ase website ito ni goratonyora wetra www.ndizitv.or.ke erio togendre go sanga mankiritangani tkaturanyore gatiari ngwariganerete asenchira ere yobwenge. We are holding the bar honor with us to give us more about what happened. Umonchorerio Eyemo ni gatangire n'abanyanyimbo irokonya kumanya igikerire tomuriro gwate kasensemo ya birongo ko irero Eyemo gusiri obugima. Ondo onirie kentongeo tubwate twajire gotema jujini kento twasinyira twaereirwe piga kitokonye no gusaba ko yamateo mugako Eyemo yo bwato burwere bwa kansa yeriso Ate ya bagaka ya monosana ase okombekere gutwa gobumo kwareri wabariana bonse omo MCA bwe wodi Ariana niga kirembu ya sabagaka so kumubekere gutwa ero ko bamonogeri bwabamenyi bensemeyo mwanchi omurigereri bono ayo munayenda mange ngo kwarigani tobeto gusanga wikomero iri nkumanya senchira yobwikiranu iri tariane Evelyn Osero nigo tokobwatirana nere Joshua Uta kwenekya bunawe ikeire asensemo yebimanyererio toko yachaka nigo toko yachaka kurwa se county ya Kisii awase usase county ya Nyamira awase umusacho Eyemo aserieta Peter Nyakango we miaka emeronke 5 kurwa se kenyoro giansi chayo toke wodi ya Kyabonyoru ebunke ya Borabu abeire ka korwara uburwere bwa kansa yeriso asegeka ke miaka 5 nemo kurengana n'amakunwari babeire bawetera nigo batere n'ababeire bakwererwa pi asekeria baganira basamaria bayawe sokya nako bakonya gwikera ebilia nyagetari eyikire cishiringi 4.53 amange nigo twariganire na job manki gidumu nyagetari uyu gusonge na ndete na kansa yeriso yarengi kansa yeriso na kibali tugurerete Kurua sobware nigo ekenyorogia nsicha gigotoka ewodi ya Kyabonyoru ebunge ya Burabu ekaunti Nyamira kere egetegereru korende ogoika ange nigo enka Eyemo ebwate obororo obonene yenko bwatekana no kurwara koyo mwabo Peter Nyakango changamwe oyo rwalire oborwere bwe kansa yeriso asegeka ke miaka 5 nemo inare okorike barua giugwatia magena rugora na igendo gigacha ko wanse iriso bosaigo nari kuyagia nyagiga nkabuga nigente gisanga jangana nyegetari Nyamira bakarandwari bakanga mario bagande gwanya gotonyeri mamina magoro otwalire esabali entambe yo kuligia okobwenigwa asatalire kinyagitali ao kolende taranyora obokonyi munyagetori Nyamira akandikira gukinyanchu akandikira rirubenere agantebye igenteke gitaite ko kurusi gukonyokia bimbira akeigo nabwate besa bakeigo bwane neriserete nkaimuka nkane bakinyata kaona iga kinyata amba mpimete kiregento bagampuki nkaramenye woti omatukumake tinabwate besa buyego tibese nari guchanyora nkendo ntomerana na mumuro mwabo Charles Kaunda oyotoerera obokongu baeteire ase okomorwaria pono oborwere obwana obwendete komenda kaso obwenge ebinta bwate na bwata abana mugondo onirie kentongeo tubwate twajire gotema jujini kento twasinyirwe that is why na sabete na kitora akore umwana ominta akonyeke
ng'ina Esther Nyarinda Boigo natwerera bunamba bwati kende gionsi ase bono iga babwate emechando emenene banondo chubune sale barasa komusana chibono na chiri igo gochindwale to burwere ninche mono ikiagera unarwali abamate bamuntu mokorora mabira nyare gonkonya onyanigo eamatea yatemire kurigia obokonyi kurwa sabarai kurende mbarakonyeka egente kenjoma yani mwete nita etibako mujumbe na izawea tatiga iretana no muntu kope kumunyagetali mujumbo zero no mwemzio okiabonyo ni mode omwana ominta so bwenge na murwanereire abagambia mba manyete ase basaba onde bwenzi oli nokugania kuya kubasira erinde anyore okobwenibwa runa bwate kati ya eneja gatoka jibesa bagwenda ko mwakana kodwari with this 4 points kiriateba 4.5.8 ama kodwari wa bwenzi ora kunu nemejande to bwate yo mwana ominto pita enamba yesi miara tomo bokonyi ere 07 15 44 58 77 edieta 40 njars kaundo mai kurwa sensemo yansicha egotoka ewodi ya Kiabonyoro ebunge ya Burabu ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Mbia mono murikeito Job Maangi asorboti oruru ikiranu kurwa se county ya Nyamira ekero bono kuro kwege nabuna basamaria bayamba chwe sokya eriogo konya umusacho yo abega konyora buwene nabayigo gwakana ebill ya nyagetari togotikana nayo nigo umurero bwateko butkubugo kera rero ase nyumba yemo yo kwego kya asensemo ya muturumesi eyo gotoka birongo akoirera umuntu oyo mo gusire bogima nabande gutierwa chingoma kwene kyayo umusub county police commander Kisii Central Musambasa ni ataona nigo batangete omonyeno mu bogani oyo erioko bakonya asogokoro butki kumanya ninki yachagetie omuriro yo muri kaito Josephat Amisi no roboti urwaso bwime Omusacha oyo muwe myaka igatoni igasiri ubugima bwae kubwatekana omuriro uyu nyalita kuba kubata enyomba yo kwegokya emambi ya bono imekenyoro kya muturumesi asensemo ya birongo. Upon search, we found that there was one person whose name is held with us until he is identified by relatives. He's a male adult, mid-aged, who succumbed due to the fire magnitude. So far, the property which was destroyed can cost up to around or about 500,000. That is preliminary accountability by the bar owner. Korengana nangina nyagosira nigatebire omwana wa nyalito kobaga wika ase nyomba ya ichinsa cha morogoba ase ko nyalito kobaga gusangenda gere mugoroba nabo igogotigana ekero omumuro ibona chete kobaga korara kurende ase mambia bono niganyoro roboti ngumumuro nyalito kobaga gosiria obugima bwaye ase omuriro oyo nyalito kobaga kubata enyombe yo kwegokia ekera igura tinyi bwetike lakini nandi tinyi bwetu sana na nyomba utatira kumenya nyole nyomba ya ekebunge amuna naje ko umwana wa yirte burunga abo andi muna nayo umwe nyombe ye sayera kaya bunge kurusa ubuga tara ira burungu na keko adi garu amandi etu ani ntanga ndi yabuge andi gento kiambo atamali mitinje tuko kubata simindi genga chinse chimwana nkege una kegora ayako gara mwana turi nabo muntaga soke konya yeta ni gongoro kwa dani kanyomurwa chinse mo cha muturumesi aiga igo yarenge botuko chinsa sana neiga karato iwe bikoro tuwabokerinde twa chakarang kegenderete twanora enyomba epa ya dani korukwegesa chanyara ko bage koya koigo abali ngimemba nyara ko bagutama lakini oyomo yatuge kananga talinge ngurubo igo chibiye igo chigutama ndo nyara ko baga kuyere
nonye nabo abo bagokora emirimo na Nyagusira nigo batebete batiganete boigo mogoroba kyare buya ase boigo bachikomuganya gwikira asense magokora emirimo ase atanyara ko bagagwikira na chinsa chiria chibwenete na boigo bachaka komoroto tase banyara ko babakoe we ripoti buna onyare ko bagagusiria obugima bwae gwakira na inde akante ngango 50 bobu akane chigini chiri kiara chibesi chako chigo soka nchenko emana ngamoyemie akaro kangene ni 50 akasoka ni chigini chiri ne box iri sambi akaacha soba ndikuraga ona ina chikuburi anti ganga na kinaigete ni chigini bakaruka bakarage tinya ni chiri chiri ale box chako chiro noche ikire ndiye chitege kabarende bona mambi nchimo kanyite site sana ngoko legazi ogera kore akomplete ga boigo ensemo erie yokurimia umuriro ime county ya Kisii nigo nyara ko bayukira nagwo ase bateba ugusarika gwechipara senseme yo na kukoirera ugotaiga kwa borro ase chinga kichiri chibwenerete para charinge gasen konguna kiya toirereka umuriro twacha kwenye content na kwanza kuligerera ikende nkeroro na paka twacha kwenye buso oyo mento yo yete to konyara kumanya otherwise mbiamo nande tienya sabasene nigo omanyene enyombe yekwegokya anyare ko bagakobeko byara ase boigo obotuki bwachakire bene kuripoteri gataseni Ndizi TV kurwa ase kenyoro kya muturumesi ekyokere ime ya birongo constituency nyali bali chache meye county ya Kisii eliterane Josephat Amisi Miamano Murikeito Josephat Amisi ase oroboti oruo omo MCA we ward ya Riana yotoka sebunge ya Bonchari county ya Kisii Victor Umbasa nigo atwaru muyegabo wakangambia mono gochasa bimbensemeyo ase okomochora eriachiko bakorera amagendero abarai ao nigo baba gwikirana abo bamugani kubwatirana eriyo koreta amagendero ase ebunge ya Bonchari na boigo county ya Kisii chinga kiboigo abekerwe gutwa nabagaka yokoba omonoge bwabamenyi bebunkeyo amanke tigatego na twariganire no muri Keito Ndemo Stephen ase kenyoro kya bonyakoboke ensemo ya iyabe nigetengo no mochengo bwa tainza asomo yegabwo chengero bwibwa mu MCA Oriana Victor Mwando Mbasa asobo chori bo mwako eta aba MCA baikira namba mwakire kukaso manyibwaye bwa mangane chisemi ubo bairera barabuko moko boko buno munyakiro go bwe kamati ye county ekorigereria amangane chisemi Victor umuntu myako twago tanya assembly umuntu mugeni wantete semi paka tukamubeka akawecha mwenye masomo ubuno Victor torete mwenye masomo ni maitenga masomo gaigana chaki kabisa na inderi mlaro umuntu myane tunarecha mwenye budget inje murigeri kuta komo ebirenga gosemwe stake gosembirenga jamwe stake abaratara gochaga kerto mata bachama go education akarora achakurana balimu ababa ECD akalende mswada egara balimu ababa kanu on a permanent and pension for terms umo chombo ino na renta ngabalimu ababa korana sali bonse piberto ko likane county to ba intore kura contract to ba renta go ta permanent and pension bakakotela singia ensemo ya Victor Mwando nago kira menyi baria naso kumwakira chikura asaruire yogo ikira richira baete yemega yabagaka komoko boko amaseseni nebirwane robu no monogeri Oriana wa batonye obe umurai oito wa kile gote yaya nanchi bono bigito twakotigaire engoro eko tolendera takorire mirimo yetu kuna kwategete ando okoro mugia atakorire butambi amina wanyinga gitega no mugakande lakini ndaro nabo muraka na tedia bagaka pia mono sana ase okombekere gutwa kobumo kwaneri wabariana bonse ngani kore asi esabariana bonse uya ndabwa tiko pelea anons ente wana koruna chika kayatima eti ngatari boga kambua ente nawe
aba baikirana mbachengera omuyega bweritu kasebagania omu MC obo atwara oburayi obotwereru gwetera kumusira ase obogambi bwaye egasi bagotumete orangi tose goikabisio twara ukagusa oye kemoto egasi buya igere kidoro kiao kiariana kemekamekene kerokyo kuchaka bono igeke kiyigororo asomo ya golero nigo Victor umwando mbasa anyara gotorwa buno monogeri bwensemo ya Riana abwase bona nyarire gosabu kunyara kurube bintu ko ruchinsemo auchie county ya Kisii na kobireta iga sensemo ya Riana iliko isanikia amagani ya Bariana ko reporter ya Ndizi TV ko rwensemo ya Iyabe Riana wode gotoka se bunge ya Bonchari erietariane Ndemo Steven Mbia mono Ndemo Stephen ase oraboti ururekiranu abamenyi ko rwasense moya nyatieko yo gutoka se bunge ya Kitutu Chache South nigo babwate kibakogokera neye magega yo kubekerwa amacha sense meyo ayo aberega koba omuchando omonene korengana barabwo nigo bakwanira imechando babere bawetera nabo igamagani ari baganitie achikoikeraniwa eriyo wekonya ase matukari bosyo Mildred Momanyi no oraboti urwaso wime amache naro obugima ekerata yo nigo etugo na mwanya bantu bagwetera amakongu amange abamenyi bensemo ya mwechogoli imeyensemo ya nyatieko imeye bunge ya Kitutu Chache South nigo barene kibakwegokeria maiga yokoroseriwa egetacho kia mache ekyokonyekeirire egeka egetambe koroisiwa buna bakwerera amakongu babeire bagwetera community ya ikaransete egata ngakitora akole tonyora amache agotokonye mine community kiagera abangina abange go bale kogendale cyombe go cyane go cyandika nonyene megondi go tware go cyandika ntwatakete ko beka chinswe egatoka cyake project yiga project yagende go 2013 egati gasira pi go ikajinga kieji na ntwanyorire omwesimigwa honorable Okengo nyambane Eyemo kiri gotokonye muradi oyo omochando bwa amachi twabwata sense meyeiga oyare ngobokomu amachi gotukuruare Por 2013 abantu baito bakwamete amache go bakurwa bagenda lya nyambambo inse ose bagenda ali lya kinara roche mate bona abantu baito lero bagogete bakonyora amache asobwange nigo bagokeire egetambukerekyo ase batebire amacha yo na chikobakonya ase chigasi chabo chakera lituko nonya nase etugo yabo yabeire January the drought is on abana nguche kuigora bare skuru amacha yagakonya tabante community bonse pino no mongino mogotu nguchiko mwene poere anyare ko bagago tacha amacha yaiga oira okorera kende amacha yaiga gotokonya kwa chiombe chinywe intutweka banyene twaroseria endagera intutweka abanyene yaba raisi nonyene kero kwenda none kanisa igugo sasima na gosibichi anga chia ubuya chingoko gochikonywa nebinto byonse ige gatobera raisi noyo igaka yebwate irororo na batoko motebia agendererio koboko kuku elinderio agenderere gotokonya nasanya yako bagakumusesenia boigo nigo barwa okugani kwabo gochiase Okengo nyambane ase nonya na boigo bakwanera gati yalia abeire gakubakonya terigendo kema kolire mu muroyo minto Okengo kuna bone pale mwatira gocha iga omoro muyobekire na arabwe ko begete ne chibesa chiaye Yesu eskuru ya Nyabundo primary na arete tetangi obeire kago tokonya bune community ya none ka tubwata amakongu ao kuna bone transformer ya mwecho boligero murero njanya gosokya igotoko gosaba okwane president yoito William Ruto egera onyare gotobekera na into murero abantu baito ba mate na rugora abanyoro murero last mile ase chinga kiecho nigo bairari bagaria bene na kumwakera Okengo ngambuya mono ase okwene kianga omochandobo okeanire gotogwakera omugambi to Okengo nyambane biya mono sana asenjereria anyare goko bagago konya abantu baito banyatie kaiga unabona amacha ya muroche akonyogo kaiga na amacha akorwa tambe na gravity korwe mangarugoro ime ochaga chengwirira nyo mugambi ominto choirio Okengo nyambane mbiya mono asengencha turusirio bosoko turusirio ibuyu motu abangina tuachande kire toko ndarocha segeta tambe sana lakini maana toka mataimbi ya mono biya mono asengencha omweshimiwa airiro koboko naenda airire getambo kerokoiwa ama ebirero byabangina nabagaka nabana generation yenke
asingencho yo tokonya amache kurwa se spring bono nigo abamenyi kurwa sensemo ya mwechobori banyorene kibakwegokera mega yokonyora amache ayabore asegeke getambe ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurwa gaiga asensemo ya Kitutu Chache South eletaliane Mildred Momanyi. Mbia mano murikeito Mildred Momanyi ase oroboti ururekeranu umurai wense Dr. William Samuel Ruto ni gatogire aba commissioner abanebe kiumbe kyo bachori ne chimbebe IBC bakorawa no munyakirogo bwe kiumbe kyo Wafula Chebukati ase mirememi yaba bete bawekirania chinga kyobo chori bonene wo mutienyi o kianda o mwako eta okwana chinga ki cyo munyaga bwo moeri obokorwa BC kwa aba commissioner bo nigo rutate babuna nigo ago kiwe ne miremo babere bawe It matters even more that a state officer did not once hesitate, even for the briefest moment, to stand his ground and do the right thing under the circumstances surrounding the announcement of the final presidential results in Bomas. We salute with great admiration the steadfast and the steadfastness, integrity, and leadership through example that Wafula Chebukati provided at the IEBC. It is this uncompromising commitment to his constitutional responsibility that enabled Chebukati lead IEBC in learning effectively from the 2013-2017 elections to deliver an election that met the highest standards, and in fact, that was unstealable. It takes a person who can stare death in the face and nevertheless pursue the right course of action to uphold, protect, and defend our constitutional values and principles, and to enable the legitimacy and to enhance the legitimacy of our institutions as our brothers in the IEBC did. Okwana chinga kiechibo igor tonigo aenekia mnobekire mirobere isaine yoko enekia obu amato borobuya ase sector chonsi bunenjira Eyemo yoko reta magendro imeyense ya Kenya. We therefore have a good track record in connection with this commitment, because we believe in doing the right thing, not because it is politically expedient or otherwise advantageous, but because it is the right thing. And the Constitution is our ultimate benchmark of what is right. We have walked this road for a while now, and the judiciary can bear witness that there has been no attempt whatsoever to capture the judiciary, or any of its constituent organizations and departments, or any of its officers. We want to strengthen our republic by expanding its economy while enriching its institutions. And I mean all institutions: the institutions of parliament, the institution of the judiciary, the institutions under the Chapter 15 institutions of independent offices and independent commissions. No musangirikano boigo oikiranwa na barai awe serikali gatia bo mukonyi bo murai wense Rigathi Gachagua omonogeri bwebunke nene Moses Wetangula omonogeri bwebunke ye Senator Amason Kingi Musalia Mudavadi oyoro mu cabinet secretary egati ya barai bande abuba moto ya Chebukati nabo igaba commissioner bande asemerememi yaba bete ba oikiranya okwana Chebukati nigaine kyabu namba ikirantie obochori obuya na otabona babekire emerobero yokoenekia bari bagochia ko irali bageri ongo ikiranya bare aliaganerie asaba Kenya anene korengana nerichiko. Ekiombe ya Kenya National Bureau of Statistics bakobwatirana ne wizara yobochenu babwatokire oroboti igoro yebirenko byobochenu asense ya Kenya asemeronke bere na isano nemo yabaswati bare inse yo murobero o insurance cover ase abasacha babwatekerengo kia emeronke bere na isano na ibere. Of sexual violence broken down by counties,
Again, we can see that while it is at 13%, there are counties that are high, and Bungoma is still there with 30%, Homa Bay 23%, Nyandarua 18%, Muranga 24%, Embu 22%, but the counties that really don't have so much of that problem are Marsabit 1%, Mandera 1%, Wajir 1%, 2%, and so you are able to see the rest by yourself. Now, trends in female genital mutilation. We had the questions that were speaking to this, and here we have noted that in 2022 the cases have gone down from 21% to 15% in 2014 as compared to 2022. Chikaunti nigo chiararire kubwatrana ero kwenekia buna amagenderero aberega kwenekiwa ase chinsemo chonsi ero gokinya uchumi ense ya Kenya anene asomurobero manyekante buna blue economy kurengana no waziri mining Salim Muvuria nigo atebiro na nigo babegetemero bere isaine yo kwenekia kubwatrana eri amagenderero kane imense ya Kenya. Hivi sasa tunashughulika pamoja na serikali za ugatuzi kuweka vifaa ili kuwasaidia wavuvi kuweza kuingia baharini hata zaidi. Na pia jambo lingine, tunataka hawa wavuvi wetu ambao wako katika beach management units waweze kuingia, ama tutasaidiana na counties tuweze kuwasajili kwa vyama vya ushirika ili waweze kushirikiana katika mambo ya masoko, waweze kushirikiana katika mambo ya hiyo biashara yao ili iweze kuwa na faida zaidi. The meeting resolved that one, the State Department for Blue Economy and Fisheries and Council of Governors to review the Kenya Marine Fisheries and Socio-Economic Development KEMSFED project and Aquaculture Business Development Program to improve its efficiency and effectiveness as well as align the national and county government priorities. Mwanche omuriere ribono goikiraga igano ntaite gukurira Amayia yense Eyemo asenchira ere yobwikirano ekarongo wakirangambia mono asogochora kubana inche bartu abato kubwatirana kwene kebuna mangana goikira senchira ere nkiranu na barabuni gonko bakirangambia mono nyore kero chirarage chinsa isato ayamuna yanda manke ninchuko yaretera sore asenchira ere yobwikirano kukaneria oburigere liborobuya asemerobere yonsi asomurobere okobwatia omurobero na yaeteire na bayigobe gokubwatiwa no murobero opapa antivirus irinde tumera ne chikoraga chinsa isato yandra gotonyora sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyorwetera Ndizi TV News na bogo twitwetera @Ndizi TV News boigo ase website yaito otonyorwetera www.ndizitv.or.ke iretariane Evelyn Osero nigotwabwatirana na Joshua Uta kwenekya wikeira sensemo yebimanyirerio.